Respublikamızda qorshaǵan ortalıqtı qorǵaw, ekologiyalıq qáwipsizlikti támiyinlew boyınsha ámelge asırılıp atırǵan isler, qabıl etilgen normativ hújjetler ana tábiyatımızdı qásterlep saqlawda óziniń unamlı tásirin kórsetip atır. Shomanay rayonında ótkerilgen ilaj usı baǵdardaǵı jumıslardı ele de jetilistiriwde áhmiyetli boldı. Tábiyiy resurslar elimizdiń milliy baylıqlarınıń áhmiyetli bólegi bolıp tabıladı. Rayondaǵı 7-hám 23-sanlı ulıwma bilim beriw mekteplerinde tiyisli taraw wákilleriniń oqıwshılar menen ótkerilgen ushırasıwında tábiyiy baylıqlardıń tiykarǵı túrleri suw, jer, mineral tóginler, ósimlik hám haywanat dúnyasın saqlaw, onı rawajlandırıw, innovaciyalardı engiziw boyınsha alıp barılıp atırǵan jumıslar haqqında sóz etildi. Global mashqalalardıń biri bolǵan Aral boyı átirapın kóklemzarlastırıw, shólge shıdamlı duz, shań-tozańdı uslap turıwshı ósimliklerdi jetistiriw baǵdarındaǵı jańalıqlar haqqında maǵlıwmatlar berildi. Mine, bul kitaptıń shıǵıwındaǵı maqset házirgi waqıtta mine Ózbekstan kóleminde azayıp baratırǵan ósimlikler, azayıp baratırǵan mine haywanlar boyınsha keń túrde kiritilgen ishine. Bul boyınsha mine oqıwshılar arasında keń túrde úgit-násiyatlaw jumısların alıp bardı. Oqıwshılarǵa kóp túsinikler berildi mine. Ushırasıw dawamında mektep kitapxanasına Qızıl kitapqa kirgizilgen haywanatlar dizimi hám olar haqqındaǵı maǵlıwmatlar berilgen kitap sawǵa etildi.